Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpông niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, mông anai ơ met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn amăng klăm 2 mông lơ 20 blan 6 thŭn 2022. Tui hăng kơplah mông anai ơ met wa ayŏng adơi, mơi kiăng pơr đĭ tơlơi pơhiăp, pơdŏng tơlơi pơhiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk. Laih dơ̆ng tal blung hloh hloh mơi pơdŏng hiăp, laih hơ̆k mơak amăng hrơi anai, truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng tar ƀar lŏn tơnah. Anŭn mơ̆n hăng tơlơi phrâo hiam kơ mơi hmâo mă ră anai, anŭn lĕ công an gah tring Ia Pa hmâo mă pă čô pơdjai kiểm lâm đih ƀơi rơjao, hlăk mông kơ dŏ pơdơi đih. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi ƀiădah lơ 17 blan 6 thŭn 2022. Công an gah tring Ia Pa, laih anŭn hmâo mă hĭ jing ñu, anăn ñu mrô sa là Nguyễn Văn Lâm, thŭn tơkeng 1985, ƀiădah dŏ pơ phường Đoàn Kết, xã Ia Mrơn, huyện Ia Pa, hăng Siu Hun, thŭn tơkeng 2001, laih anŭn dŏ pơ plơi Tuan, xã Ia Kđăm, huyện Ia Pa, hăng ƀing công an hmâo mă kơ ñu, yua kơ ƀing ñu kiaŏ tui hăng tơlơi ƀrưh mưč, hil nač pô kiểm lâm, laih anŭn pô wai glai ră anai, laih anŭn yua kơ ƀing ñu pơdjai kiểm lâm. Hăng yua tơlơi hil nač, yua kơ ƀing wai glai hmâo mă kơyâo ƀing ñu trọi, laih hmâo mă kơyâo ƀing ñu čơ glaĭ pơ sang. Hrup anŭn mơ̆n yua mông anŭn yơh, jing ñu amăng dah 2 mông lơ 12 blan 6 thŭn 2022. Ƀiădah dua čô anai jing ñu mă. Laih anŭn arŭm pơdjai pô kiểm lâm anai sui thŭn yŭn blan laih met wa ayŏng adơi. Hăng tui anŭn mơ̆n, ƀiădah mơguah 2 mông mơguah lơ 12 blan 6 thŭn 2022. Công an huyện Ia Pa, ƀiădah hmâo báo, laih anŭn tin brơi, kơi KS, laih anŭn thŭn tơkeng 1988, laih anŭn dŏ ƀơi tổ dân phố 9, phường Đoàn Kết, thị trấn Ayun Pa. Ñu anai jing ñu pô khua wai lăng, laih lăm glai ƀơi čư̆ mô̆, pô pơgăr, ƀiădah anŭn pô wai lăng lăm glai klô ƀơi anih anŏk anŭn. Samơ̆ ƀiădah kơplah mông gơ̆ nao wai glai, laih anŭn dŭm dar anih hmua hla đang, ƀiădah anŭn dŭm dar glai anŭn, ƀiădah gơ̆ kă jao, laih gơ̆ đih hăng jao ƀơi anih hmua. Kă jai ƀai, laih anŭn ƀiădah anŭn kă jao gơ̆, mông ñu kă jao anŭn hmâo hĭ, ƀiădah anŭn, dua klâo pă čô nao klâo hĭ kơ kiểm lâm anai hăng thŏng ƀơi hlung, laih anŭn ƀơi tŏng klon, laih anŭn drah tơbiă, ƀiădah rơngiă drah mơ̆ng ai. Hăng huĭ hyưt laih anŭn tơlơi rơngiă ba nao hăng tơlơi djai. Hrup anŭn mơ̆n, ƀiădah arăng ba nao pơ sang ia jrao tỉnh Gia Lai, laih anŭn kiăng cấp cứu, laih anŭn kiăng ngă abih pran jua, laih anŭn ană mơnuih anai hơdip glaĭ. Tui anŭn mơ̆n tŏ tui, ƀiădah anŭn amăng mông cấp cứu anŭn jing ñu ƀing công an pơlih huyện Ia Pa, laih anŭn huy động ƀiădah ƀing grup kơ ñu, laih nao điều tra. Hmâo hma rai rơgao, laih anŭn lăng, laih anŭn xem xét, laih čet kơnăl, laih kơ abih bang pô hlơi hmâo mă bruă, laih anŭn klâo lui ƀing pô wai glai anai. Ƀiădah kơplah mông ƀing công an hyu điều tra, laih anŭn hmâo pơdah hĭ abih bang bruă, laih hmâo mă pă čô, pô ƀing pô kiăng pơdjai pô kiểm lâm, pô wai dŏ đih ƀơi glai anŭn. Anŭn yơh ƀing anăn pô hmâo arăng ƀing công an hmâo mă, ƀiădah anŭn mrô sa Nguyễn Văn Lâm, mrô dua Siu Hun, mrô klâo Hiao Sin, laih anŭn sinh năm, laih anŭn 2006, laih ƀơi plơi Kabel, xã Ia Kđăm, huyện Ayun Pa, dua ñu Rơmah Du, thŭn tơkeng 2004, truh pơ plơi Habel, xã Ia Kđăm, huyện Ia Pa. Tui anŭn mơ̆n ƀơi anih công an, ƀiădah anŭn pă čô anai hmâo tŭ ư. Abih bang bruă ñu ngă, laih anŭn ñu laĭ hmâo soh, laih ñu mă thŏng hmâo klâo pô wai khua kiểm lâm anai, yua dah ñu hil nač, yua kơ ƀing kiểm lâm anŭn hmâo mă kơyâo ñu trọi mơ̆ng čơdơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, yua hăng tơlơi anŭn mơ̆n sĭt nik hăng tơlơi hil nač mơ̆ng čơdơ̆ng đưm đă ră hlâo adih truh ră anai ka ƀu thâo abih. Laih mông, ƀiădah anŭn hmâo dua klâo hrơi rơgao, laih ñu djă thŏng, laih nao klâo hĭ gơ̆ ƀơi anih hmua, ƀiădah anŭn gơ̆ hlăk pĭt amăng rơjao. Tŏ tui, hmâo 23 mông rơgao, ƀiădah anŭn lơ 16 blan 6 thŭn 2022. Mông ƀiădah anŭn mơñum tơpai, laih anŭn ƀơi plơi Tuan hmâo ƀuh hĭ khua pô kiểm lâm anai hmâo rơbat nao, laih đĭ rơdêh anŭn găn akŏ ƀing ñu. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, abih bang bruă yua kơ tơlơi rơañ nač kơ yua kiểm lâm hmâo thu hĭ kơyâo kơ ƀing ñu čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn kiaŏ tui tơpai măt laih anŭn hmâo kĕ phĭ đĭ hơtai laih anŭn kiăng pơdjai hĭ pô kiểm lâm anai. Tui dơ̆ng, ƀiădah anŭn pă čô anai jing ñu mă klâo boh rơdêh. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah ƀing ñu prăp met laih anŭn klâo boh kiăng đuaĭ nao pơ tông anŭn, laih sa boh rơdêh pơ pơkŏn, laih anŭn kiăng rơbat nao lŏn kŏn, laih anŭn ƀu tơdah ƀuh hăng pô kiểm lâm Yuan anŭn jing ñu taih hĭ laih anŭn klâo pơdjai lui hlâo. Hăng hrup anŭn mơ̆n ƀiădah kơ Sô Lâm anai jing ñu juăt hăng pô kiểm lâm anai ƀiădah anŭn ñu ƀuh. Tơdah lĕ ƀuh anŭn jing ñu iâu mơnuih pơkŏn kiăng klâo lui sơkơi pô mă bruă laih anŭn khua pô wai glai anai. Ƀiădah mơ̆ng pô Lâm ñu hmâo dŏ jĕ laih anŭn hiăp pĭt ƀiădah dua klâo boh jing ñu hrup anŭn mơ̆n. Pô pĭt anŭn jing ñu dŏ amăng jao laih anŭn đih amăng jao. Ƀiădah ƀu thâo hăng tơlơi truh ƀiădah anŭn ăt dŏ čao hỏi nao rai. Laih hăng anŭn mơ̆n ƀiădah ƀing pô klâo čô anŭn djă thŏng laih anŭn nao klâo hĭ pô đih amăng jao pô khua pô wai glai anai. Laih anŭn đĭ hĭ rơdêh laih anŭn đuaĭ mơ̆ng xã Ia Mrơn laih anŭn nao pơ plơi pla pơkŏn dơ̆ng. Samơ̆ abih mông anai ƀiădah anŭn ƀiădah pô khua pô wai glai anai dŏ cấp cứu pơ tỉnh Gia Lai. Ƀiădah anŭn dua čô công an hmâo tù hình sự Lâm hăng Hun, ƀiădah anŭn Sin hăng Yu hmâo sang anŏ laih bảo lãnh brơi biă, laih anŭn ngă hră ƀuăn krŏng, laih anŭn tuh tia, ƀiădah anŭn tơlơi phiăn pô khua kiểm lâm wai glai anŭn. Hrup anŭn mơ̆n abih bang bruă ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Tui ta ƀuh laih anŭn tơlơi rơnŭk ră anai pơpă anih anŏ ta nao hăng tơlơi huĭ hyưt, ƀiădah anŭn ƀing yang sat kiăng pơdjai ƀing mơnuih hiam. Ƀiădah wơ̆t hăng abih bang bruă ră anai, ơ met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏ, laih anŭn brơi ƀing ta čang răng, brơi ƀing ta glŏm đuaĭ tơpai kiăng phrâo wai lăng drơi jăn kơ ƀing ta. Kiăng ƀing ta bình tĩnh biă bruă hơget ta ngă abih bang bruă anŭn kah mă ta hmâo tơlơi yap hiam klă. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah abih bang bruă ră anai hăng tơlơi pai soi. Ƀiădah mơ̆ng tơlơi pai soi ngă ƀing ta mơ̆ hơtai. Laih anŭn koh glai koh klô, ƀiădah anŭn yua pơdjai mơnuih, ƀiădah anŭn abih bang bruă ta ngă kơ ƀing tơdruă, ƀing ta wơ̆t hăng ƀu huĭ tơdruă, laih anŭn kiăng pơdjai tơdruă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, abih bang bruă, anăm ƀing ta kĕ phĭ đĭ hơtai, yua pơdjai kơ, ƀiădah tơdah ta ngă soh met wa ayŏng adơi. Tơdah ta ngă soh ta khŏm him, abih bang bruă, ƀiădah anŭn hmâo tơlơi phiăn hmâo čih, tơdah ta phă glai, ƀiădah anŭn ƀing kiểm lâm ñu hmâo mă, djơ̆ yơh hăng tơlơi anŭn. Yua hơget lĕ? Yua dah ta čŏng kyâo, ƀiădah tơdah gơ̆ pô wai glai gơ̆ mă anŭn djơ̆ yơh hăng tơlơi phiăn anŭn. Ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ta hơdơr hăng tơlơi abih bang bruă, tơdah ta đŏk hmâo tơlơi phiăn kơnuk kơna, hmâo čih pioh, laih hrup anŭn mơ̆n ta hmâo kơnăl, laih sŭ tơña glaĭ, laih anŭn anăm ƀing ta mĭn ča, laih anŭn mĭn čŏt, laih anăm ƀing ta ngă tui anai ngă tui adih, yua kơƀah tơlơi mĭn, laih anŭn pơdjai kơ arăng ôh. Hăng tui anŭn mơ̆n tơdah ta pơdjai kơ arăng, ƀiădah anŭn ta hmâo tơlơi soh, ta thim tui tơlơi soh, samơ̆ abih bang bruă. Hăng tui anŭn mơ̆n ta hmâo ƀuh hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta, sa hrơi tơdơi ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Kơnuk kơna ñu ăt krư̆ kơ ƀing ta, wơ̆t hăng Ơi Adai ñu yap kơ ƀing ta jing sa čô mơnuih soh sat, mơnuih răm ƀăm, laih mơnuih ƀu thâo khăp, ƀu thâo pap, ƀiădah anŭn abih bang bruă ƀu thâo kơjŭ tơhnal, laih anŭn lăng glaĭ tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Samơ̆ abih bang bruă ră anai ơ met wa ayŏng adơi. Hơget ƀing ta hmâo hrăm ƀing hmâo dua čô, ƀiădah pă čô mơ̆ng Ayun Pa anai met wa ayŏng adơi. Tơdah ta thâo krăn kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ƀiădah hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta ta kiăng ngă hiam ngă klă. Samơ̆ hăng tơlơi anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Yua hăng tơlơi eng neč laih anŭn kiăng pơglưh lui hĭ abih bang bruă, ƀiădah anŭn tơlơi soh kơ ƀing ta ta ƀu tŭ ư ôh. Samơ̆ arăng mă hăng ta phă glai, ƀiădah arăng mă hăng ƀing ta phă klô, laih hrup anŭn mơ̆n ƀing ñu hmâo ngă, laih anŭn kiaŏ tui tơlơi ia pai pơsur brơi tơdruă, laih anŭn kiăng gum gŏp laih pơdjai hĭ pô ană Yuan pô wai glai ră anai. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, abih bang bruă brơi ƀing ta thâo hơdơr, thâo hluh bruă kơ ƀing ta ngă, anăm ƀing ta mĭn, laih anŭn tơlơi tơpai hŏt, laih anŭn kiăng ngă đĭ, kĕ phĭ đĭ hơtai, laih anŭn kiăng pơdjai kơ arăng met wa ayŏng adơi. Abih bang bruă hăng tơlơi anŭn ƀu hmâo tơlơi tŭ yua kơ ƀing ta ôh. Mơ̆ng ƀing ta măt pai, ta mơak, laih anŭn ta ngui ngor, laih anŭn ta taih čăm tơdruă. Samơ̆ tơl mơ̆ng ta suaih pral, laih mơ̆ng anŭn či rơngot glaĭ ba glaĭ kơ ƀing ta. Ơ met wa, ơ ayŏng adơi khăp ƀu eng. Abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, kiăng ĕp bĕ tơlơi hiam klă, laih anŭn abih bang bruă kơ ƀing ta ngă, laih kiăng djơ̆ hơdră, hơdră ƀơi kơnuk kơna, hơdră ƀơi tơlơi hơdip ƀơi Ơi Adai hiam klă. Samơ̆ abih bang bruă ană phung djuai ania kơ ƀing ta ră anai ƀu thâo bĕ pho. Laih anŭn hăng tơlơi mơñum pai djŭp hŏt, laih anŭn kiăng pơdjơ̆ tơdruă, kiăng pơtaih pơdjai, laih anŭn kiăng klâo lui, ƀu pô hlơi ñu kiăng klâo. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi tui ta ƀuh, hơdră anai ƀu djơ̆ mơ̆ng tơlơi hiam klă met wa ayŏng adơi. Hơdră anai mơ̆ng yang sat, mơ̆ng mơnuih sat ƀai, yua kiăng pơrăm prai tơlơi hơdip kơ pô hlơi anŭn ñu kiăng pơrăm prai. Samơ̆ abih bang bruă ơ met wa ayŏng adơi, ƀu djơ̆ ta hil kơ pô anai pô adih ôh, yua hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta khŏm răng, khŏm čang, khŏm hmư̆, laih anŭn kiăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta kiăng hiam klă. Hăng tơlơi anŭn mơ̆n jing ñu ba tơlơi hiam kơ ƀing ta. Abih bang bruă, ƀiădah anăm bruă hơget ta ngă pơ anăp adih kiăng thâo krăn, thâo hluh, laih anŭn kiăng thâo djơ̆ bruă, laih anŭn pô mă bruă kơ ƀing ta. Hăng tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah đŭt nuč anai, ƀiădah anŭn brơi ta thâo hluh, anăm ƀing ta mơñum pai, laih anăm ƀing ta djŭp hŏt, yua gir run bĕ, ƀiădah anŭn mă bruă kơ Ơi Adai bĕ, laih anŭn đaŏ kơ Ơi Adai bĕ, kiăng glŏm hăng tơlơi soh sat, Laih anŭn abih bang bruă kơ ƀing ta kiăng nao tơlơi hiam klă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah mông anai kâo hlŏk pơčeh hơ̆k mơak amăng hrơi anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng sa wơ̆t dơ̆ng. Laih anŭn tơdah kiăng ƀing ih hmư̆ hăng tơlơi pơr kâo pơ anăp adih kiăng hmâo tơlơi phrâo hiam, laih kiăng đĭ ai tui, laih brơi ƀing ta đăng ký, laih chia sẻ brơi kơ abih bang met wa ayŏng adơi kơ ƀing ta kiăng hmư̆, laih tơlơi pơdŏng hiăp kơ kâo mơ̆ng anih anŏ čar tač rơngiao, brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm čar tơpơngư kơ ƀing ta dŏ lăm tơlơi tơnap tap, lŏm pơngot rơngot hning, hăng dŏ čang rơmang bruă kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi, bơni lu kơ ih hmâo lăng, laih anŭn dŏ hiam.